Hakmatek, liuliu ba ema hotu iha ne'e, hola para prepara ita-nia prezépio sira-ne'e hotu, mai ita hamutuk halo orasaun, hodi husu Na'i Maromak hasantu ita-nia atividade sira-ne'e hotu, liuhusi bensaun ida-ne'e ba iha prezépio hotu ne'ebé ita-boot sira harii tiha ona. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Maromak rohan-laek, Maromak bele hotu-hotu, Ita-Boot la bandu santu sira-nia ilas, atu bainhira ami haree sira, ami bele hanoin hodi moris tuir sira-nia hahalok di'ak. Haraik bensaun ba iha prezépius hirak-ne'e, ne'ebé ami harii prepara ba iha festa Natál ninian. Tulun ema sira hotu ne'ebé haweloh no onra prezépio hirak-ne'e, hodi hahi'i no hasa'e glória ba Ita oan. Atu ho sira-nia harohan, sira bele hetan Ita-Boot nia grasa iha rai, no soi Ita-nia glória iha lalehan. Ami rona ne'e, hodi ami Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi, Maromak haraik bensaun ba imi hotu, Padre, Filho no Espíritu Santu. Amen. Obrigada wa'in, Sua Eminénsia Reverendísima Kardeál. Ho respeitu, konvida Sua Exelénsia, señores i señoras sira hotu, atu akompaña ita-nia Sua Eminénsia Reverendísima Kardeál ne'ebé vizita prezépio. Hafoin ida-ne'e, ami sei hakarak informa ba Sua Exelénsia, señores i señoras sira. Ida-idak hamriik iha fatin. Ida-idak hamriik iha fatin, atu fó bensaun. Fó bensaun, imi ba misa ka lae? Ida-idak iha fatin. Ó sai ó-nia buat aat. Udah, ó mak lori udah mai. Labele boka, ne'e fó bensaun, halo sinál krús. Ida-ne'e fatin, ne'e bensaun, ne'e kona halo sinál krús. Labele boka, bee kona, halo sinál krús. Ei, mas sama mesmo. Uia. Labele boka. Bee kona, halo sinál krús. Bee kona, halo sinál krús. Bee, sorry, ne'e, ya, na? Ba liur, ida ba ema liur. Oh, halo sinál krús. E por último, até aí, pronto, agora. Boa tarde, boa tarde. Sim. ba aprezentasaun grupu drum band husi grupu São Pedro no Anu. Ita-nia tema jerál ba ohin loron nian maka Natal do Povo ka Povu nia Natál. Objetivu husi atividade ne'e hanesan asosiasaun karitativa, kompetisaun prezépiu no feira ne'ebé organiza husi Prezidénsia da Repúblika, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, no Ministru Turizmu no Ambiente, no Ministériu Komérsiu no Indústria. Hetan apoiu husi organizasaun Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia, Ministru Komérsiu no Indústria, Señór Nino Pereira, atu hato'o introdusaun ba atividade ida-ne'e. Halo favór. With respect, I invite Your Excellency Minister of Commerce and Industry to present an introduction regarding the activity. Na'i Prezidente da Repúblika, Na'i Dom Virgílio Kardeál, ba kolegas membrus do governu sira, ba Prokuradór-Jerál da Repúblika, ba Komisáriu KAK, ba korpus diplomátiku sira, ba Prezidente CCI-TL, maluk emprezáriu sira, konvidadus de onra sira, i liuliu ami-nia inan-feton sira hotu ne'ebé maka ohin loraik bele mai hamutuk, ita hotu hamutuk asiste eventu furak ida-ne'e, Natal do Povo, iha Palácio do Povo. Ami-nia domin, ami-nia boa tarde ba ita-boot sira. Orgullu tebetebes ba ita-nia eventu ida-ne'e. Eventu ne'ebé maka atu nafatin fó kontinuasaun, apresiasaun ba kreatividade, ba matenek ne'ebé maka ita-nia joven sira ke sira demonstra sira-nia matenek para atu hatudu prezépius ne'ebé maka furak husi materiál lokál, materiál balun ne'ebé maka materiál resiklajen nian ne'ebé transforma sai produtu artístiku ida. I nune'e mós ita haree ba ita-nia produtu balun ne'ebé maka demonstra mós iha feira ida-ne'e. Tanba ita tama daudaun iha ambiente Natál nian, com certeza ita hakarak festeja ita-nia Natál ne'e ho domin, ho pás, ho esperansa, ho asaun sosiál, asaun karitativa ne'ebé maka ita halo, hodi hametin nafatin ita-nia esperansa ba ita-nia nasaun, i liuliu hodi ksolok simu Kosok-Oan Na'i Jesus Kristu. I aproveita ida-ne'e hakarak agradese ba hotu-hotu ninia kolaborasaun, hamriik ne'e reprezenta iha ministériu hirak ne'ebé maka hola parte, i liuliu maka ba Na'i Prezidente Repúblika ne'ebé maka oferese ona fatin hodi eventu ida-ne'e bele realiza. I liuliu ba inan-feton sira, ho ita-boot ninia kolaborasaun, ita-boot ninia pasiénsia, i ohin loraik ida-ne'e, ita bele hamutuk realiza eventu ida-ne'e. Obrigadu wa'in. Obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Ministru Komérsiu no Indústria. Halo favór, bele tuur fali. Ho onra konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, atu hato'o nia diskursu. Halo favór. With all respect, invite the Prime Minister to deliver his speech. Konforme Sua Exelénsia nia tempu. Boa tarde. Epa, imi la rona karik. Boa tarde. Ah, foin rona malu. Ita rona malu, ita bom dia. Exelénsia Prezidente da Repúblika, Reverendísimu Kardeál, Exelénsias reprezentantes husi korpu diplomátiku, ministru sira, tanba sira iha ona okos, ministru sira, membrus do governu, inan-aman sira, joven sira, ohin ita halo ida-ne'e, hanesan omenajen ida ba imi rasik. Natal do Povo la konsege bá to'o povu tomak, mas ha'u sente katak iha interiór, iha munisípiu sira, bainhira sira haree ida-ne'e, sira sei husu ba Prezidente da Repúblika, tinan mai ne'e atu halo iha fatin hotu-hotu. Ita mak sei la'o labele de'it. Mas loos duni, okaziaun kapás tebetebes, tanba joven sira, liuliu labarik sira, iha prezépiu balu labarik sira mak halo. Hatudu sira-nia kriatividade. Hatudu katak timoroan la'ós baku malu de'it, tuda malu de'it. Maibé hatene halo buat di'ak. Liuliu iha époka de Natal, ne'ebé sei hatutan ba fim do ano. Husu ba joven sira hotu atu kaer metin saida maka ita hotu deside tiha ona. Hametin estabilidade, hametin armonia, hametin domin. Liuliu agora iha Natal nia laran to'o Ano Novo. Papa foin daudauk mai fó valór ba povu, fó valór ba juventude. Papa dehan mós katak que a fé seja a nossa cultura. Bainhira temi dehan a fé seja a nossa cultura, la temi dehan ita loroloron baku malu, domingu mak bá konfesa, komunga. Maibé, se tuir ita aprende katak ita tenke hadomi malu loroloron, ita tenke hatudu ita iha duni fé. Tanba ne'e mak ita hadomi malu. Tanba ne'e mak ita ajuda malu. I Prezidente fó ezemplu boot tebes ida para ita bele hadomi rai ida-ne'e, hadomi povu ida-ne'e. Ne'e duni, parabéns, Prezidente da Repúblika. Parabéns ba inan-feton sira. Parabéns ba joven sira ne'ebé halo presépiu ne'ebé furak atu mate. Ai, labele mate, furak tebetebes. Ha'u ko'alia sala tiha. Furak atu mate fali. Labele mate, furak tebetebes. Jovens, labarik ki'ikoan sira mós halo lubuk ida ne'ebá. Hatudu mós katak husi ki'ik sira mós iha hanoin, sira liman mós halo hatutan saida maka iha sira-nia fuan no sira-nia kekutan. Parabéns ba ita hotu. Husu boot, sé-sé mak mai vizita ne'e, mai ho sentimentu armonia, sentimentu unidade, sentimentu domin nian. Hodi to'o iha 31 de dezembro, ita bele ksolok duni hodi simu tinan 2025. Wow, wow, wow. Iha base dehan ona, nonook ona, to'o ona. Tanba avizu ona dehan para ona. Obrigadu barak, hakuak boot ba imi. Obrigada wa'in ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Halo favór, bele tuur fali. Ho respeitu konvida Sua Exelénsia, señores i señoras sira, ita bá asiste hamutuk dansa kulturál husi grupu Wehali, ho nia títulu Dadoli. With all respect, we invite you all to attend the culture dance presentation by the group. Basa liman. Obrigadu wa'in ba grupu Uehali. Diskursu abertura feira no kompetisaun prezépio. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, atu hato'o nia diskursu. Halo favór. With all respect, we invite Oops, sorry. Oops, sorry. Ho respeitu, konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão. Korpu diplomátiku sira, Sua Eminénsia, reprezentante juventude, reprezentante labarik sira, no reprezentante grupu dezabilidade sira. No membru do governu, atu akompaña hodi abertura ba ita-nia atividade ne'e. Halo favór. Ida, rua, tolu, mai ita hotu basa liman. Ho respeitu, konvida ita hotu atu bá asiste hamutuk dansa kulturál husi Timor Furak. Mai ita basa liman. Ida-ne'e maka aprezentasaun dansa kulturál husi grupu Timor Furak. Ho respeitu, konvida kedas Sua Exelénsia, senhores e senhoras sira hotu, atu hakat ba iha cocktail. Iha VIP nian, maka prepara iha uma dun, no jerál iha parte kotuk. Halo favór. Depois de cocktail remata, ami hakarak konvida kedas Sua Exelénsia, senhores e senhoras sira, atu vizita ita-nia stand, prepara iha parte eskerda no direita nian. Obrigada wa'in. Yes. Di'ak, obrigadu ba hotu-hotu. Boa tarde. Atu fó-hatene katak depois de ita-nia na'i-ulun sira bá koktel, orsida kalan tuku 8 loloos ita sei konsertu múzika hamutuk ho artista sira. Ketua katak objetivu ba loron ohin iha abertura ne'e, oinsá halo abertura ba programa Natal do Povo, ne'ebé inisia husi Prezidente da Repúblika, no mós apoiu másimu husi nono Governu Konstitusionál, Ministériu Komérsiu Indústria, no mós husi Gabinete Ministériu Turizmu i Ambiente nian, apoiu ba inisiativa Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika durante tinan ida-ne'e. Eventu barak tebes, iha atividade barak tebes iha eventu ida-ne'e, iha kompetisaun prezépiu, no mós atividade sosiál sira seluk, inklui mós feira produtu lokál, hodi simu Natál no Tinan Foun, tinan 2024, 2025. Hodi nune'e, fó-hatene nafatin ba inan-aman sira hotu, juventude sira, labarik ki'ikoan sira, keta haluha katak orsida kalan, ita-boot sira bele konvida família, kolega sira hotu, inan-aman sira, i mós ema sira ne'ebé mak ita-boot sira hadomi, atu bele hakat mai iha resintu Palásiu Prezidénsia da Repúblika, hodi asiste espozisaun sira ne'ebé mak iha ne'e. Lalika han iha uma, mai mak han iha ne'e mós la problema, tanba folin barak tebes. Iha konsertu múzika, no mós iha apresiasaun grupu ida ne'ebé mak akompaña. Ba hotu-hotu, boa tarde, boa tarde, boa tarde, i até logo. Obrigadu barak.